Samthai thei twmei lu tu san khou, 137. 137. Samthai thei. Hello, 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 hello. 137, 137. Samthai thei tingkauh thu tei, guang e, kan suang na than. drum tuang, tina kharan mak khat na ti ta bai hi la ni. Pom hiu bammei nai khang tina sa pai mai mai bam tuang. Sw tang na mak khang he. Lu sing tu ta ni tina ti kiau khat tu la khang the. 138 tu sw ta ni. 138, ai ring, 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 welcome to all. Ravguangc, nangniw lu suan kan he ta wa. Kara no. Ya. 114. As. 114 sw khou tu he lam nang khang. Ma hak lap za the. Suan ra ni ti de, nangniw ruk dok om lu ho. 114. Alung Youth nunc ning thau sw na pun the. Youth nunc tabui lu sw ni cho. Nai khou, youth pang, lu sw nimei nai tei. Sw nimei mei ke ti thei, aniu tuang sw nimei kadau ta pun the, 118 tu sw khou, Lungrenraumei Mungding khou, Iki. 108. Lungrenraumei. Meipui nunc suan nimei dai thei sa ro. Mei khou. 2237. 237. 237. Lau thuan neimei kum ganvmei pu rui. Lau thuan Guangpui nunc san gaymei sw ni. Guang zai ni the, kau, thaymei nunc ta tuang na. 120 ta sw na puni. 120. Kandih ram khou hei kaloumeipu. Pang sanai group khou zat ta sw kani ni nang. Ni ring bam le. Kai ni za dai. Akhan sui. FKE. Kandih ram khou. Alung ryanrana bam khou hei. Kailou o nang ram kai khou tei. khou tabui lu swan ni bo. Kharik 88, 188. Akhang lu bai baihmei mak ge. Hei kandih khou hei. Akhang lu hei kandih khou hei. Akhang Khrista theiloumei hei. Akhang Khrista theiloumei. Lu bai liangmei e. Hei, alu bai liangmei Khrista na de. 70. Khai thai bam ni tham khai. 70 ta. 70 suang khou tu e. Rey khou ai lungpui ram guang how datna. Howpui ni akhianmei nunc lungpui ram. Iki. thap sw sw mai lou o. Tabui sung kasong. Kap tiat tiam lu suang khou tu e, John Pi rui. Action ran hang bam tuang. Kap tiat tiam lu ta tabui khou kat ni ska. Aniu sai tingpuk kan than tum lu ta ni. 103. Lou thu li pu thiak ta sw o tu e. Hei ta ram ma tu nu bam za di e. Kum bam di ki. Pu thiu sw nan ma ni sw ni dai kum lou thu. Lou thu li pu za than na kazap sui na kazap lou pu. Directing ka kazap than na pi lou e tu thai. Kuak hiu mai, instrument sin mei kaguay ta. Cham sui na cham lou khang the. Niu suan mei tuang the na kumna suan na tu nu hei ka. Ai sa kuam di da. Ready ni? Aniu tuang landian kahaw ni khou, lan patmei tu khang tei, Christian Charuangc lu kasing 72 kailou o tingkauh thanmei. Christian Charuangc lu khou kasing 72 howlou ngammei ta muatna tingkauh. puni the. Ei tuang service kahou ni hu khou ai Bible thiam thana kok lou ni e. Kaneimei Korinthmei 5 tuang 17. Mi zaeng rui thow puni Khrista khou bampuimei tei kathanc di the, karanv tei tat kan the, kathanc guang da the. Tuang ringhmei kaeng problem khou swloumei kachung khou Ravguangc simei tam sw de. Kumna aniu tuang evening service, nkhamhmei tuang service khou guanglouna bammei kaguayna ta azat thangc rui thuanc riumei tuang e. Aniu tuang duan kahou thang ni khou aniu tuang program schedule tei zauc kailou kho. Zayloumei, Zalungliu Kauhmeipui SBS teacher apeng rana zaylouna bam puni the. Taanv thaumei du aniu tuang suanlou ka the, aniu tuang choir rana zay chuina zayloumei khang ta thing ku e. Kumna lanpatmei ravsuai, chakuang swmei swna kaniw zanc hylouna bammei ta ai kumna poplou ni the. Thiuzin nang Gangmei elder. Hei tei luai tha, tithaymei ganv nai e. Hei tang Nugaymei Lu Baptist Youth Fellowship. Hei tang Bible thiam pamei Kinthailiu Gangmei, treasurer BYF. Tang gaychamv, aniu kaina swmei Duanchinngam Gangmei, mission secretary, katuang topic ruina Rising Together, Building Forward twmei khou raclou puni. Hei tang ngai report nai e. Hei tang thungkumei lasa, Tanv Luaimei Lu Christian Charuang Lu khou kasing 155 ai ning e twmei ta sualou lana aniu tuang ravsuai nimlou nimei ta aniu tuang pastor Doctor Dimuanang kamei kakhou ruina hei kamei raclou puni. Aniu tuang taanv duan luai e tha zingbangc, taanv duan hei pung 8 khou ruina pung 10 khou zayloumei tei Baptist Youth Fellowship kaniw ruina zaylouna bam puni the. Kumna tau aniu tuang service duan gayna ta kai khang kalumlou khang, Thiuzin nang Gangmei elder mei ru kumlou. Suaihiamna zauzian kaipouc, aniu Pu Tingsaeng rui bammei Ravguangc, aram di gay luang khwamling na guayna ta nang zianlou pi zaeng guay, tingkum kathanc gayna ariulou dat khang, nang tuang zauzian e ta zan thak guay. Sei lau thuan tuang service tuang duan guay ni gayna, tingkum kathanc tuang duan guay ta kailou kan the. Tau tingzin tuang khatmei tuang service khou ni ringcpouc na khou kailou e. Ti tuang hall kapouc guay ringcpouc na khou silou e. Thiam tingchanmei rui sw kabam khou rui laa dualou. Guanglouna bam gaymei khwamlingmei na guayna lungning kakhang dan dan na laalou. Aniu Ravguangc bammei, aniu ta lungcduangmei ta punimei, 2026, tingkum kathanc tuang suaihiam guanglouna bam gaymei khwamlingmei na guayna rui laa towlou ta patamei tiswlou padiu khang ringcpouc na khou guayney tuang the. Tau e pi tuang service room khou zaylouna bam nimei khou, latlu azuh na ta buana sana sualou nimei azuh guay khou zay suina zaylou khou ni, khou ramei bumaengh rui dingduanglou o. Hei na ra mangan thuk na aniu khang tingkum kathanc tuang gaychamv phungcguanglou nimei, aniu tuang mission secretary pu khou ni, nang bumaengh thaymei tu rui dingduang bam duanglou o. Tingkum kathanc tuang gaychamv hei ringcpouc meic nunc guay guanglou bam gaymei guayna khou, kathay gaymei tei nrau pang ngam khang ringcpouc na rui dingduang bam duanglou o. Pi tuang service tuang duan guay hei kahow thaumei khou rui saloumei nganvna gayna thuina ti tat kailou padiu khang, aniu guayna ta thuanloumei pu aniu ringc bam kaipouc Nazareth Jisu zanc khou tinthuilou padiu khang nai e. Amen. Panpatmei ravsuai louloumei pu lu ni Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw de. Mathangc ta kai dat la khou tithaymei ganv ngai, bampi pei ro loulou tang kanei tha baihbaihmei nai tha kaganv loulou ni the. Kaganv tiiloumei khou ngai committee zang rana kumna ding ga ganv tuang the. Sa nkham liangmei puni the, ta ni how nimei. Kalou ki hu the ding da puni e. Sa ni kham kariang tuang tingmik khou, masai kasing gayna, Guangloumei guay ta kumna, mei zan khou rui na kumna riulou ramei tuang the, thunc ku e. Aramei hei, sei kummei ngai kai dungc sui, dungclou tibi zaeng khou rui na, mpeyna nga bung phana, aniu tuang ngai, Christmas khatni New Year tuang hei thuina ta kai tuang e twna tini kum saloumei tuang the. Mi tuang duan, formal service duan hei luai sini, aniu zingbangc tan duan hei kumna naina bam e, mi khou ni bam suina bamlou ta dip khang, kumna, mi tuang mei khou rui na kauloumei tuang the, zaylouna bam ni, mi tei Baptist Youth Fellowship rui na kumna zaylouna bam puni. Kum de lana, nthuan nung, 2nd January 2026, thuan nung hei, aniu tuang camp hei rou dat ni the. Aniu tuang prayer meet fasting hei luai kanei tw the, tu tan zang tang lana, mi tuang bam khou, camp rou khang guanglou dat ni the twmei tei kumna saloumei tuang the, mi khou hei, ai thu kazaeng mak si lu thi da, tulou pu rio, lam thu society kathui, guang chuyna guanglou dat pu o twmei tei ni kum kauloumei tuang the, lam thu, hei a tana bammei ni nai puni, cho luan khang kage nai puni, kumna na katiatna, bam khang kumna kage nai gay puni the twmei tei kum kauloumei tuang the, sa ngai kai tan thaumei, how gayna taloumei kum, meic guayna kariu lana, camp hei ni rou suina rou kailou khou twmei tei kumna, kauloumei tuang the, kumlana camp roulou nimei tuang instruction sa ni kumna tiilou ni the. Baptist Youth Fellowship tuang member nunc, youth nunc rui na, guang zaymei na guang lalei khang the, kalam thu, tingkum, kumna ngai kaimei khou hei, aniu hei, kaluan khou, tingkum kathanc, kumna ta thei mathangmei tuang tingkum khou sin ta gay ni, nuh nimei puat sina tadi khou rui na kumna, rozin rozalou lana, kumna sin da ni, kumna kumna loumei puat ni nganv nai the. Asei luan tei thu, kum nuh mak khe. Chabuan nunc guang zaymei na guanglou o, nzaeng rou khou, lakai suina lakailou khou, kabam lou suina lou da khou twmei ta kumna saloumei tuang the. Hei katiak ni pu di tho, ta daenglouna bammei ni pu di tho, kabam kabam chana lou khang the twmei ta kumna saloumei tuang the. Kalam thu, mi hei, aniu sin kaluai ta nuhmei puat ni kanganv nai e. Mi khou hei, aniu siksinloumei ta the. Guang dat na nian khou hei, sana khang kumna gayganv gayganv na ting na ta lam bam tuang the, kumna zaeng khou na kage nai puni twna kumna kauloumei khou tei meic guayna, suanglou lana, kumlou khou twmei ta kumlou o twmei ta ni kauloumei tuang the. Ai kalam khatna, kulou kula, ai thau ding pu khou, last khou gay ni ni sa da ni the, ta hou kumna, katin ani kum saloumei tuang the. Dulou nunc tei, Duailung God's Talent khou, season 1 tuang, takai suina takailou the, meic guayna rui ni kumna howlou the. Kumlana first, second and third khang, maansei gaymei khou ti ni twloumei, kalan ta ni, katina khang pharak tawmei zaeng khou rui na swlou mak khe, kum thina tau hei, kumna tii pat da ni the twmei kum kauloumei tuang the, apam pu ta kum kaulou ni the, ngai bam pi, pou, Laising Gaengmei, kabaanc khou rui na kumna tii pat puni the, Duailung God's Talent tuang bam sina, ngai zat khang rui na sei kumna sw pu zaeng khou rui na kabaanc khou rui na, tilungc gut gun palou puni the twmei ta kum kauloumei tuang the, pou nang guanglou o. Kabah na ti kahou khou ni, kabah na ti kai khou na. Ha. Na ta thu, pu ra khou da ni. Duailung God's Talent tuang second runners up hei kumna kau pula rai ni the. Swchuimei rana the, just tun ni kapin ruat dat, ruat dat bam zang guayna ni howlou kan the. Second runners up hei kaganv sw ma, ma kum kau pula puni the. Second runners up loulou kanmei, Dinthui Guang Kamei. Kamei rana kum loulou kan tuang the. Mei pou bammei tha thai. Tam ding lou pu tho. Second runners up khang ai, singkhat hei kumna prize swna kumna tiipatloumei tuang the. Mi hei kaluan kaluan khou guang puni pi zaeng khou na sei kummei thu, sponsor hei ni phu phak chang mak khe, kum pi zaeng khou na mathangmei tuang luan khou suina sw dat puni twmei tei ni kum kau wan zun tuang the. Nthui o. Biu mak ge da, meic guayna, bat hiu chui ni lou khou. Ding chui tuang. First runners up kai ganmei rui na, Kadang Lungliu Gonmei. First runners up khang Chingnai. Hei kumna timei tuang the. Saikum, Duigalang Got Talent Season 1 khou winner tau kanmei rui na Florence Pamei. Mana bam ta ni hei lou khou. Winner tuang prize hei saikum hei chingkhut hei kumna lou ni tuang the. Thank you the, tau kani thank you the. Ai la la mei ganv thu khui rui nganv ni the, kalou kalou na lou ai na lou da ni the. Tau, Languimei pou rui na mata khatna kaganv mak lou ni e. Kaganv tina. Thuanc ku the twmei lana khou sa nina, kalan nei tuang the. Aniu ta ndauh lou nimei 2027, 26. Kaipouc Ravguangc ta kanganvna thuanc ku ndauh tuang the. Kumna aza thangc rui, aram Tiugaylungc phuamlingmei nac guay, hei chumei guay ta ni thuanc kumei ndauh the. Kumna arui salou ni e. Sei kum ha, ngai bam hei, ngai sui the, bam ni bam sui ding the, mungmei guay na ta thuanc ku the. Kalam thu, aniu kha sw gandai nunc pang khou, leader nunc pang khou, ganv dai ganv pung nai e. Kaniw pang rui na lu suan rana tina, choir khou bam nunc gu khwan sini aniu sw dam khe. Kumna kaniw ta ni thuanc ku the. Mei hei kabah thay dai. Thay e, thay mak ge twmei ta salou o. Aniu bam hang, aniu kumna ravkai kuran, kuran, kuran hei phaan kaniw thangc kumna ta bam ganv khou. Thow kummei, gandar mi tei speaker rui kum dai tu tei, kummei twna ma kachin zin sin de. Ki aram nunc na tina, kum kummei tuang khou a, katina riaumei e. Kumna sei kum hei, kum guang ta nimei, sei kum guang ta nimei ti kum khou thu, aniu ni, pari pou nunc guay tei, kum nga tei, meic guayna ta thuanc kuloumei guay nunc ta aniu encourage na, tina neilou lou khou twmei la hei, anthay piang na na salou ni tuang the. Kumna, salou ni e, kalam thu. Chu dai. Oi. Sora lang pung e twna ni. Phone ni twra mei. Meilam la salou ni na dai. Kumna sei kum hei, aniu tuang pastor twna. Sei kum hei thu. Years of revival twna kumna salou kan the. Hei kumna arammei nunc guay ni, neihlamei tuang, kaluanmei tuang tei, how pat bung the twna kumna malung ni khou ning kazang khou salou nina the. Kumna evangelist nunc guay, kumna tei ni tuang pastor deacon nunc guay, zianmei nunc guay rui, Ravguangc khang, gayna sa di kum ta. Guang nimei tingkum, sei kum tingkum, guang nimei tu tingkum khou a, kaniw tuang latpaan khou rui, aram di guayloumei, phuamling nac nunc guay, lunghlaic lana, revival tei laa tow khang twmei, sw khou twmei hei kumna salou tuang the. Kumna, lwmmei rui na tikiau khou pun the, lwm makmei guay, naro khou kai pun the twna ni kumna lu rui swan the. Heikummei ta kumna aniu, lwm mak, Ravguangc ta thuanc kuna, aram phuamlingmei, aram di guaylou phuamling nac nunc guay, lwmmei khou mbu kuna, lungc ngammei nunc sw di khou twmei hei, kumna abiang rui, tanmei na kumna salou tuang the. Ku the, kumna, ai, lat hei, malungning chu sa ni. Tiki, ai zin mak kakhan bam na thu, ai kumna sa ni the, kumna sa ni the, kapeyna kakhan e. Ki, guang kading thauna sa ta kan ni thei, ning pat dat lak zinza, mi tuang hei si memory hei, amana ram tu nai the. Hei na ram ma, network sinimei kha niw khou. Kumna network guang zin, guang za, guang guang zinza mei ganv ni kumna nai the. Kumna, sei luan Christmas, ita thauna, tingkum kathan, aniu khang gaychamv dinna ta, dinclou bam nunc kaguay ta ni mpeyna tuang khou the. Gaymei pary rana, aniu khang dinclou ding the. Dinclou gay twna ni, aniu khou than ni ti ta speaker nunc guay rui, ai rui raclou hei nung, 24 nung raclou kan ta tabui pary sa ta aniu than makmei mpeyna na khang di the, ding the, akumna. 25 nung ta kumna raclou bo twmei hei, aniu than makmei mpeyna ni na khang the. Meic zaeng rui, asei ni, ta, aniu tuang speaker gaymei rui na, aniu khang pary mpeyna gaymei raclou puni the. Heikumna lwmmei guay hei tingkauh khou pun the, lwm makmei guay hei, narok ta pun the twmei hei kumna sana bam e, kumna. Ai, ntau, Ezen Sung ni pu rui ra thau ya. Kazauh ra bam pu tei. Ya. Jacob. Jacob ta guanglou o, akai deacon pu tei. Lu, swalou kan the. Aniu lu ni swalou the. Haliangmei lu ni swalou the. Sabrammei nunc lu ni, Zenrus tuang lu ni kumna swalou kan the. Sei hei ai, Manipuri mei sw kan the. Mobile run ta galou o. Guitar na kadawlou o na de. Ai ni daw thay de ki, ara daw ta nangniw nui puni na si. Kumna, aniu lu khou, aniu tuang revival lu khou ta ai sw ni hak e ki, ai kabam thay ma. Hei hei, ai taw sw nimei lu ha, kiam khou, ai run chamlou gay tuang the, mi lu ha. Kumna, kiam nunc ta simpho phung ni na the, kumna thay dat dana, swan para dam guay ni swan cham swan bammei lu di the. Ai thu swan chani guang tuang di the. Arammei lu, aniu rou lu khou ni nai de. Mi ki ai kabam thay mak na. Swan ni swan thay sa lau ni. The, Manipuri khou swalou the. Pau Chando pa nang kadai dat le, khou rap na mei, mi ni sing ni sing na, una uda basa, tana tada basa. Atekna lo, uning bana ngai ri. Singwa Prabhu giza tangin da bam ngam de. Lungsi biba gila manai tu de. Seva ai pang zage. Saitan kota amam bada luli basa. Uda duna ledi. Noro kelam bida kemzin le Saitan. Gospel tau do chando ma khuay da. Chingwang na lei aso ai sa kani. Prabhu giza tangin da bam ngam de. Lungsi biba gila manai tu de. Seva ai pang zage. Kana kauri tabi yo maru sa. Gospel ki pan de. Yaura le na sile. Kaza ba mi singna sargo da karani. Karani. Hallelujah. Amen. Chingwang ta lei ai sa kani. Prabhu giza tangin da bam ngam de. Lungsi biba gila manai tu de. Prabhu seva ai pang zage. Gospel khou zalou ning da bam mi sing adu. Lungpa nai da na tuna le da bani. Juda pumling hong da ngaki palei. Lungpa nai da na awa khang na ni. Chingwang na lei ai sa kani. Prabhu giza tangin da bam ngam de. Lungsi biba gila manai tu de. Prabhu seva ai pang zage. Nungku the. Kumna, mi tuang lou de thu, aniu loumei guay rui na tingkauh khou puni the. Lou makmei guay rui tanganv makmei tuang narok khou kai puni the twmei lou the. Kumna ai sei salou nina bammei thu, aramei ni tuang pastor na, sei kum revival mpouhmei tingkum sw kan niw khang twna sa bammei tuang laa ta ai swlou rap tu ra khang ruk twna thaulou. Ai hei akhang laatowmei tuang nai pi zam tuang lou hei, mi guayna khou suan thay mak khwan sini, mak khwan si khwan sini, neihla lang pi zam khou guang nimei sei kum aniu ta ndunglou nimei tingkum 2026 khou hei ni guayna, Ravguangc ta thuanc kuna, aniu panty kasiamhna, lungmei sw tho twmei zaeng khou rui, salou ni pi zaeng khou rui, ta ding salou tuang the kumna, sw thay mak ge, ai, sw ri mak ge kum sini, salou thaloumei guay khou, kabah thay lana, aniu guay panty khou, kasiamhna sw tho twmei hei kum sa, salou tuang the, salou thaloumei guayna khou Ravguangc ruina, suaihiam tiiloumei sw kan ni tau tuang khou the. Kahei mathangc kakai dang sw khou, Lunggaymei Lu Baptist Youth Fellowship, kaniw khang kaganv tiilou the. Hello, hello, hello. Hello, check, hello. Aniu Youth Fellowship rui na sai zingbangc hei kumna lu kanei swna kumna salou ni the. Aniu kalon sw kamei lu ta pian sak kha na kumna swan lu ni tuang the. Swan lou rey nimei lu rui na aniu tingkum kathanc ta riumei lu swna thuan o twmei lu hei kumna salou rey puni. Mathangc khou Ravguangc khou lwmloumei thiu mu twmei la thuan swlou kamei tuang ta kumna repeat swna kum salou ni the. Hello, hello, hello. Mi nu khou ni, lan lu ti, lu keu tu pan lu lu. Pan mak tang a. O, ni ku na tung pa lu. Tang tang tang. Thuanc ku e, riu na gaymei, ami riu lu kabau gaymei rui na, mei na ta tim kai lana. Aniu lu kani Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Mathangc ta kai de khang sw lu tho. Bible chiam pamei, Nthailiu, Treasurer, UIF. Ai ding thau dat lou si, gaychamv ganv tei, lian sw lou the. Nai ganv tiilou the. Meic guayna rui zauc chamlou khang khatni king chamlou khang, Nehemia 2 tuang, 17, 18. Tiki ntaw thu ai kaniw khou kumna sa the, Jerusalem hei sw kasi karauna galou bammei zaeng guay khatni mi tuang zaengmun guay hei rangamna bammei zaeng guay, aniu hei adih ryanra bam tu cho twmei zauc tho. Kaidai raengc guay hei aniu raengc tat di kho, kumna aniu zat bammei hei tiimaan di kho. Akumhna Ravguangc rui ata nduaklouna nkhavlou tu cho khatni guangc daihmei rui tabui salou tu cho twmei ai rui kaniw khou raclou the. Aniu tanc thau di kho twna kaniw rui mundaw the. Kumna taanv tei tanc kahouh dat diu khang kaniw chamdanv the. Kabam khatni zauc cham da kho. Philippimei 2 tuang 1 khou rui na 4 nganv, Philippimei 2 tuang 1 khou rui 4 nganv. Latpy, niamhmei khou Khrista ta nzay o. Nangniw Khrista khou bammei panty hei rui nangniw ta titanlou e thei, khatni kamei rui nangniw ta nzianmei hei rui nangniw ta katiu thaulou e thei, Bumaengh rui lungc nduangloumei tei nangniw laatow e thei, kumna nangniw khou khat khat khang kadanmei khatni nzianmei nai e thei, mi lungning kahak tei nai nchamna, mi ramzian kahak tei rui khat khat ta nzianna, lungh khat chwn khat swna, aram neihla tii padiklou khang zaenghuay e. Nangniw kakhang khangna ningna gaeng makmei tuang dai nimei chwn khou rui ramh khat sini tan riu, tiki niamh o. Meic kai ta nang khang suang mbumei ding e twna ning o. Khat khat khang zauclou thay o, kakhang khangna zauc riu. Chuloumei guay ni khou Ravguangc tuang suaihiam kaina tiiloumei sw de. Meic guayna ta gaymei tingzin. Pung sakiu kai mak san thu ai tu tingzin twna kumna sa ra tuang the. Gaymei zingbangc tw ni nuh the, tingzin tw ni kumna nuh the. 2026 lungc ariu dat khang meic guayna ta nuhloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Mi celebration ngaina bammei thu sa ni khap liangmei ni sw the. Akhang ni kaganv tiilou datmei khang ta ngai tuang committee ta ni thuanc ku the. Ai sa khwang sw tuang the. Pastor nai rui na kariangmei khou laa sw kai kan di tho twna sa khwang sw tuang the tiki ting ri ri lou khou tu pu thena akhang tiilou puna nai lana ding heu tuang the. Asa kum hei ngai ni ngai sui diang the. Hall ni dungc sui ding e. Athunc ku mei lat peyna sa khang ngai the tiki ngai tuang committee rui na sa bam kan di tho. Asa kum hei 2026, 27 nungc tei meic ruak maeng a lu hei swan ra ni hak tuang the ki swan na nuh mak khe. Choir nunc, youth nunc tuang choir nunc ning khou kazauh ni hak tuang the ki aruak hei swan na nuh mak khe na. Aruak hei gay mak na tiki an amik hei sw tha dat tuang. Kumna ai zingbangc zaeng si sunglass kam bammei ta amik swna kam bam tuang the. Tau hei pu tulou tiki gaymei na kumna thau ling bam tuang the. Layna kazat kazat hei akhou hei kumna tatlou tawlou ni diang tuang ni khou kumna nai. Meic rammei khou taw si khou hei kumna taw rap tuang ni. Ravguangc ta nuat bam khou ta nuat bam khang nai e. Tiki Ravguangc ta thuanc ku de. Ram kiak ram kiak hei kumna laatowmei ganv experience ni kumna laatow e. Gaymei ni, simei ni kumna laatow the, sa aruak hei siammei the. Lat saran mak bam nuh the. Hei sa ngai kai khou ngai taw makmei nai bam khan the, taanv tinna kapaeng khang bam bammei nai bam khan the. Khamhmei tuang zingbangc khou meic guayna kapaeng khang bammei nai khou ni gutlou khou na sa tuang the. Suaihiammei tuang phungc ganv sw khou tingkum kathanc tuang latdyn athei khou hylouna bam the. How makmei ni nai bam khan the. Rooted in Christ, rising in hope. Mi tuang bam khou dinhpouc nunc rui na dinc kai kan the, welcome nunc zingbangc ta rui na nila nunc matsei ta thuan phau hei dinc kai kan the. Aniu tuang ramlum hei Maanpui zang kai khou, Ravguangc Jisu Khrista ta nap dip ma, tingkum kathanc hei thau khou twna kariak tuang the. Asei hei thu baihmei na ra dat kan tuang the. Mi khou tei gayna sa dat lak khe. Ravguangc Jisu Khrista tuang lam hei sa kaluai dat kan san the. Kamei hei guang lukmei hei maansei ta kasiamhlou e. Maansei nana nunc ta kasiamhlou du e, phuamling gaymei sw bam khang. Lungcsimei nunc daeng hei kumna tatlou e. Meic nunc rui tat zihmei bam khou tei, heipu mu heipui mu kapaeng gay ram ma. Ganv patloumei nunc ti hei kamei khuay thauna kumna maansei hei kumna kasiamh e. Nowmei nunc guay ta, nowmei nunc, nowmei kazat kazat tei kumna khwang khwang kaduai the. Kadaeng khou nowmei rui, khangsimei rui san. Maansei hei kazat kazat guangmei hei kamei kumna phuamling hei kumna kasiamhlou du the. Twna nunc ti hei lou kailou bammei tei nangniw hei twna nunc ti kumna zay thaulou. Community kathanc kasiamhlou e. New community, community kathanc kasiam tu. Maansei hei kakin kum kasiam the. Kamei hei lungclou du the. Lungclou lana kamei hei ta dat kan the. Nangniw hei phuamling maansei kasiam bam du o tw tuang e. Maansei kasiam bam du o, phuamling gaymei kasiam bam du o. Mi tuang lat hei ai salou bammei tuang lat guay hei nangniw hei maansei kathuic khou kumna dincna kasiam bammei hei de twna salou duna kamei tat kan the. Christianmei tuang khou rui e, tei hei mpeyna influence sw bammei hei. Tei hei hospital tuang idea nai patmei rey khou hospital tuang idea mei e. Nowmei nunc guay ta ravzauhmei tuang gaymei e, Jisu Khrista tuang teaching khou rui kahow tuang the. Khangsimei nunc, guang tang makmei nunc, rav kum gay nimei nunc guay tei khwang guang kaduai lana, kasiam twna hospital hei kage nai twna, ravzauhmei kai hei sw thau kahow tuang the. First century khou John Calvin kaniw hei Jisu Khrista thei layna Ravguangc tuang lat dinc lana, aniu society kasiam nimei phuamling nai ramei thu structure kasiam khou, lungc nimei tuang thiak hei kasiam khou twna kasiamloumei hei, tei US mei tuang parliament the, Presbyterian tuang structure the tei kaniw sin bammei. Heikumna sinna takai bammei tuang the. Maansei guay ti hei latzan pou kai khou latzan kai khang duak bam e. Latzan sw nimei hei Ten Commandment. Moses tuang law pang rui hei charuk ruhna kathumh daw law nai e. Hei tang Ten Commandment ni nai e. Latzan swmei hei, nang ta latzan sw nimei hei aniu tuang ningting khou rui ra mak e. Tiki law naimei, Ravguangc tuang law rui nang ta latzan sw puni tuang Ten Commandment hei tei paek kanei kumna louna latzan sw tuang the. Hei thiak ta re, tei hei tat kai bammei hei, Supreme Court khou tei tat kai bammei hei Christianmei tuang influence de. Tei US khou lawyer bang, lawyer puan piu bammei nunc hei huilou bammei tei, hei paek hei latkaeng ruh nai puni, hei latkaeng ruh nai puni, Ten Commandment ra mak ge tiki, nang tei hei latzan sw nimei hei, justice chumna latzan sw nimei hei law rui sw puni. Ten Commandment Christianmei tuang Bible khou tuang teaching hei influence sw e. Tei Indiamei tuang lawyer pang pui hei ring puan huilou puni. Heikumna pui hei kasi kanei kumna kai puni. Hei kaimei hei tabui tuang symbolize sw cho tiki puanmei hei Ten Commandment. Nang di hei latzan sw nimei hei law bang khou ruina latzan sw puni tw tuang e. Christianmei hei kumna community maansei kasiamhmei hei kumna kasiamh thau tuang the, influence sin the tei hei tat kaina bammei hei. William Carey India khou guang the. India khou guang ganv India aniu ram lunghlung hei lungc guang tang mak khe. Nangniw hei gup lungc nuh mak ge, corruption gay lang e nangniw hei twna Saving Bank of India hei William Carey ruina introduce sw tuang the. Tumei nunc, tumei nunc ti hei swzing swza e India khou. Galauna khou ruina child marriage, galauna lat sa thay mak khou ruina nang nang khaeng pu khang hei pu hei si twna kasiamhlou tang bam tuang. Kum bammei ganv khou kasiamhlou pang kakhaeng pu khang thena nuhlou bammei pu hei, maek nang kan ni thei mi dat nuh thei pui hei. Amei swna, katuang panty sangsaeng hei amei sw kan hei kum kumhmei hei, Christian swmei nunc lungning khou nungai mak tuang. Hei kum kumhmei hei nuh mak e. Kaganv thei kan ni ta thei, kaganv thei ti mei riau e. Mei riau kan ni ta thei, kanow swmei rui na, khui khui mei puang tei, mei khou tan, sa kai ni hei twmei hei sati system India khou nai e. Hei kum kumhmei hei William Carey patmei ganv khou hei kum kumhmei hei zauclouna kamik dui kai the. As Christian tuang teaching ram ke mi hei. Ravguangc Jisu Khrista rui ta nu twloumei tuang thiak thu ram mak khe. Hei kum kumhmei hei kalai khou twna lat ni sa ta thay mak. English na da sa thay mak. Meic rammei lat nsam lana printing press hei India khou introduce lou the, kumna se hei print sw the. Hei kum kumhmei thiam thiak hei nuh mak ge, meic rammei lat than lana, Telugumei lat than lana, Kannadamei lat than lana, se hei printing sw the. Kummei ganv khou Raja Ram Mohan Roy guang sw bam khwan e. William Carey daeng talai guang the. Pari hei ra the. Hei kum kumhmei tuang simei riak guay hei lagatlou the. Mi hei sati system gatloumei hei Raja Ram Mohan Roy rui e tiki kabangbi khou swna thu Christianmei tuang dinhpouc dinhpei rui lagatlou tuang e. Gandhi US thangc bam nganvna Indiamei tuang freedom fighter phungc guangmei hei, kamei hei Bible hei lou tan tan tuang the kadaeng khou. Christianmei tuang teaching hei gay ding e ta. Non-disobedient movement, non-violence movement. Hei kum kumhmei hei Christianmei tuang teaching khou rui na, Bible khou rui na laa panmei tuang teaching bang the, ta kaina bammei hei. Indiamei tuang constitution kasiamhloumeipu, chairman swna kasiamhmeipu hei 1949 zaeng khou kan the. Doctor Ambedkar hei Bible ta kahawmeipu de. Justice nchumh mak lungc khou kandih khou, khat khat tanzianmei nai khou, equality, zam rap rama lungc khou twmei hei Bible khou nai twna Indian Constitution hei kamei drafting swmei khou chairman the. Kamei hei Dalits tuang. Indiamei pang khou Dalits kailiangmei tuang Dalits. Twna kakhou hei nungai makmei khat nai e. Kandih ram khou aniw kummei masei nunc rui lou kai la bammei nunc khang swna thu, tau tau hei liberation, tau tau hei duak patmei hei kage nai e. Kamei Hindumei sw bam khwan tuang e. Hindumei tuang teaching hei ravchap rap mak e. Kalang kalang pa rama, lungcgaymei nai, lungcsimei nai, ravkai si ku kariu nuh mak khe nai. Heikum rammei thu, ai Buddhism gut kan the twna Buddhism gut ta tuang e. Buddhism khou si kiu sini kakhou nungai mak e. Kandih khou tau hei nungaina lungc khou ta tau tau de ki kage naimei. Christianmei hei kamei sw ni tuang de ki Christian sw mak e kamei hei. Nei tuang Christianmei tuang Bible khou mansei rui dinmei hei, guang punimei ganv thangc mei ta zaeng gayna lungc punimei ra asa ra twna kakhang hei nungai mak tuang. Aniu Dalitsmei nunc khou, aniu Christian khou kailouna lungcmei nunc ta tau de hei ki kage naimei. Aniu thu tau, aniu ming se lak pat nuh mak society khou, saruang khou guang nuh makmei nunc aniu tau de hei ki. Twna Neo-Buddhism. Buddhism ni ramh mak, kathan Buddhism mi hei tau hei Haryana kari khou ta kai bam e. Mi hei tau tau kandih khou kalaimei phungc guang khang ravchap rariak rui na twna Doctor Ambedkar rui phungc guang tuang the mi hei. Tau nganvna kumna tat kaina bammei tuang the. Jisu Khrista guang lungmei hei community kathanc kasiamhlou e. Aniu rui na tau hei Christian swna ravchap khang kumna religion akhat khang tat kan tin the. Nangniw hei khat khat ta kasiamh karina lungc o. Akhat khat ta masuang thau kari o. Kandih khou kailoumei nunc ta ni zay thalouna khaksi khaklang mak nga, zap rap rama lungc o twmei tuang teaching the. Hei tuang teaching bam khou sei hei khang theme tiilouna bammei hei, Rising Together, Building Forward. Scripture pamei pui tarina pa suina palou kan the, ai pa dat mak khe. Sei khap liangmei tina pari hei ra saeng mai nuh punina ning e. Ata hei pari ra dui lang e na sana, ra saeng mai bam nuh the. Mei na khaeng samlou khang the. Asei tingkum kathanc swna zauc lungc kai nimei khan khou, hu duan zauclou kho. Hu khou zauclou kho. Kaidai, arammei kaidai kiu kasiamh thau nimei hei, Nang ai kagi nai the. Meic guayna cham rat ram ma, kau, kau thu, kau thau cham khang twna kasiam tuang the, mi tuang topic hei. Thay bammei tuang the tiki, history sa hei sa ta zau khou, Solomon hei kadam gay the, kadam mi gay e. Lungc kaimei ganv khou Israel twna sana bammei hei, akhatna bam khwan tuang e. Tiki lat liam lang twna, kaniw hei, kaniw kak khou lungc kariu nuh mak tuang. Latzan gay mak tuang kaniw hei. Heikum twna Israelmei hei phak the. Duipi le duiba, neih pat le neih kai, north and south. Duipi thangc, neih pat thangc lungmei nunc, nangniw hei Israel the, Israel twna phuaklou the. Kabangc thangc lungmei nunc khang Judah. Israelmei sin de, tiki geographical ruina kumna rit bak thau the. Kum twna kasaek niw pamei ganv khou Israel, Israel twna samei hei karak karak the, Judah thangc lung bammei nunc khang ni samei ganv nai puni, karuh thangc lungmei nunc khang samei ganv nai pun the. Lat liam rap twna, Ravguangc rui nuh mak khe. Rav ta thay makmei nunc, ravmaengc kalummei nunc tei Ravguangc rui piulouna, karuh thangc lungmei Israelmei nunc ti hei nimzay ta liang kanei e. Assyriamei ruina nimzay e. Kabangc thangc Judah thangc lungmei nunc, Babylonmei nunc ruina nimzay the. Nimzay ta liang, tat liang kathumh e. Mi ganv khou ta rui e, Ezekiel kaniw tei zay tat kan the. Daniel kaniw ta zay tat e. Meic gaymei nunc, Israel khou ramh thaymei nunc ta the zay tatmei hei. Kum twna Israel hei kabam khou zi thay dat mak khe. Lungmei hei gay bam tuni thay mak, lungc thau tu thay mak na lungc bam khwan tuang the. Meic gaymei guay zay tat ngam pari kan the. Babylonmei nunc ruina zay tatna, Israelmei nunc hei Babylonmei bangc swna lungc kanaklou the. Babylonmei nunc ta Persiamei nunc ruina rih kaina, Persiamei rih ngam dat the. Persiamei hei kandih kapaek hei sin thau datmei ganv khou, guangc Cyrus, guangc sw datna, katuang kandih khou Israelmei nunc lungc bam gay twna, Israelmei nunc le nangniw hei lungcsaeng sina lungc the. Nangniw kai tat ni thu thu tat dat nuh the dau tho. Aniu thing tuang mak khe. Nangniw ningtha swna Israel kiu tat ni thu thu tat dat nuh the twna order pat the. Heikumhmei ganv khou meic guayna tat dat mak khe, kakin kakin swna guang dat re. Guang dat rey kin khou Zerubbabel hei guang e. Israel khou kamei hei so 566 khou Israel khou guang tang dat the kamei hei. Jisu Khrista khou makmei hu khou Israel khou guang dat ra tiki Israel khou hei ramh kabam kazi thay dat mak khe. Solomon rui taanloumei temple hei kasiamh thau dat nang bam the. Taanlou dat e twmei lungning nimei. Kaniw khou hei dih dei dei bam gay the. Taanc dat la khou, Solomon tuang temple hei taanc thau dat la khou twna taanc thau dat the. Renovate sw thau dat the. Taanc luailou dat the. Persia tuang hei lungc bam gaymei nunc kakin khat guang dat de. Guang datmei khou hei Ezra tei guang dat the. Mi hei so 456 khou guang tang dat the. Ezra guang datmei ganv khou, as Israelmei nunc temple kaniw kalung pikai thu nai the ki, ravchap ravriak kabam kazi thay mak e sa. Moses tuang law la pat dat the. Lairik book sin pat thau dat the. Aniu hei lairik nsam thau dat la khou, nchumhmei lat hei dinc thau dat la khou twna Ravguangc tuang lat hei dinc thau dat the. Heikumna pa ni di si, Ravguangc lat heikumna piu ni di si, nang lung khou sei hei nuh mak bammei dei Ravguangc tuang lat hei kaniw lungning khou revive sw thau dat the. Revival hei phungc guang dat tuang the Ezra ruina. Ravkai hei taanlou dat the. Ravguangc tuang lat hei dinclou dat the, revival guang dat the. Akhat tat makmei khat nai de. Jerusalem tuang raengc Babylonmei nunc ruina swraloumei talou dat zan mak na lou bam khwan e. Tingkum 700 tangc guang the, taanc dat mak khe. Hei tuang pau hei Nehemia sw tuang. Nehemia swmei hei in the month of Nisan tw e ta thei, March zaeng gay the swmei. Hei tuang khwan hei Israel, Jerusalem khou Israelmei nunc tuang raengc kai hei boulou bammei tei talou datmei mak khe twna sw, hei khwan swmei ganv khou hei nungai mak tuang. Bible pa kaimei khou tei sw the, kamei hei nungai makmei rui padik a bu padeih e. bu padeih hei kamei huayney the twna kumna sa the. Kamei hei Persianmei tuang guangc Artaxerxes guangc swna bammei ganv khou e. Artaxerxes twmei kapu hei Xerxes tw the. Xerxes now e. Queen Esther ni Bible khou Esther tw bammei tei Xerxes now the. Tiki tei puan kaidatmei Artaxerxes hei thu kana pui thu ram e. Esther kanei hei lungc kaimei pu thu ram e. Stepson the. Kum twna tei guangc sw datmeipu Artaxerxes hei Israelmei tuang ruanri kamei thay e. Kapui lam thay e. Heikum twna kalungning khou nai bam de tiki tei hei Artaxerxes khang sa duan tina bammei Nehemiah hei pari hei raclou nuang nuh tuang de tiki raclou nuang mak e. Kalam thu mi ganv khou tei rih tatpui ganv e. Persiamei tuang guangc ta rih kai nina, kaining khou lungc bam gaymei nunc ri ri bam twna, guangc hei kalung guam da guay, neihla da guay bam pi ganv twna, lat hei pang pang salou nuang nuh mak tuang. Kum twna Nehemiah hei kaganv gaymei ganv khou mi pari hei ra ni the na kalungning khou huayneymei le kazauhna bu padeih the, khwan bam the. Ai kakhat e, Nehemiah hei meic gaymei pu e. Persiamei tuang guangc khou lwmnuhmeipu, lwmnuh twna kata hei guangc kai khou sa luan khou lou tuang e. Sa luan nimeipu hei isam sammeipu sw nuh mak tuang. Kandih khou, mi tuang guangcdic khou patna bammei guay ta kamei thay ni tuang. Persiamei tuang politics guay ta kamei thay ni de. Transparency lat gap nuh mak e. San than thiak, lungning than thiak thiakmeipu ta kapa tuang the. Persia khou Israelmeipu guangc daeng khou lwmnuhmeipu swmei hei meic gay hangmeipu tin de Nehemiah hei. Kamei hei kalungning si ra thei guangc khang kumna poison lou kumna thei nuh tuang de. Kum twna zauc sak sip sip lana hei mu suai ni ta ram e twmei pu ti hei la tuang the. Nehemiah hei meic gaymeipu e. Kamei kalungmei kakhang ram e kalungmei. Atuang kandihmei nunc, atuang zatimei, atuang community hei suai bam the twmei lungning naina kamei hei bu padeih phungc the. Kakhat suina khan tuang the. Guangc rui na khang permission tiilou pu e tw thu tho. Ai hei kumna sa ni the twna kamei hei lat hei luailou za the kalungning khou. Ai hei kumna sa khang the. Atuang kandih khou ai guang tang pu e tw thei kumna taanv khang the. Akhang hei raengc kai taanc the nimei hei siandui gay nganv gut pun the. Thing tau hei gay nganv gut pun e. Kummei tu thei thing tau la nimei hei, tau hei forest gaymei nai mi khou tei thau rui rampou sw bam bo twmei kakhat the kamei hei. Susa kanei Jerusalem tat khang nimei ganv khou hei tuang chaeng kai khou tei tat si e. Heikum twna ai hei kum khou tu twna kakhat makmei za the. Katuang ravsuai daulouna neih khat hei guangc pu rui na than the. Nehemiah de, nang lungning sai nungai mak kummei sa, nang zauc hei kam ram rammei sa, kummei tuang naina cho twna than the. Heikummei ganv khou raclou the. Kamei rav pat nina bammei lungning guay ta raclou the. Guangc rui dau the, gay the. Nang tat tho. Tat tho twmei nang khang tabui kage nai sa tho ti. Ni tat patmei tuang chaeng kam khou hei, tat simei nimei tuang chaeng kak khou ni nai e. Escort ti o, letter se lou tho twna tiilou the. Neihla zaeng gaymei naina puat hei se lana kamei hei so phay padeihna, rey teina pung kum Jerusalem guang tang the. Kamei hei tangc thau nuang mak e. Kakhat sui the. Suai mak khang tangc thau ra khou suai mak khang. Kakhat sui the. Zingbangc zaeng hei pana zauc the. Kata zauczihmei, Nehemiah ta zauczihmei kalam kathumh nai e. Hei nunc hei zip kare the kamei zip thau the tw e. Hei nunc hei zip thau e the kamei zip da. Kakhat suina gay the, tau suai ni ta khe, gay the Israelmei nunc le. Tau thu ni raengc kat hei taanc thau lou khou, material ni nai the. Hei o, taanc thau lou khou twmei ganv khou, hei Nehemiah le, nang sw bammei hei meic bamei tuang ni the. Tingkum riksanei hian the, taanc thau ta zan mak khe. Nang sw bammei hei ba the. Sw thau zau tho. Gay lualou nuh the, lualou pu the tw mak khe. Israelmei nunc hei gay the. Let us build together. Aniu hei kariuna taanc lou khou, taanc kariu lou khou, Than khat ganv khat khang zauclou kan ni thei, raengc kan hei talou ni pi za de. Let us build. Taanv kho twna taanv thaumei ganv khou, zaeng 52, 52 days, zaeng 52 na de taanvmei, taluailou the. Neihla zing gay the, Nehemia hei kakai han na kan the. Bam bam nuh tuang de, tiki Persia thang katuang taanv khou tei, taanv thuy dat khang kamei tat kan e. Ravkai hei talou dat the, Ravguangc tuang lat hei revive swlou dat the. Jerusalem tuang raengc hei ni talou dat the. Tabui tuang kage nai tian sa Israelmei khang. Israelmei hei lat liang kai dat tian. Khat liangmei swna atuang pari bam khou ramh mak khe ki. Text khou ramh mak khe tiki. Khat liangmei swna, mi nunc ta hei muhzwng khat tiilou dat kho twna khat liangmei muhzwng Israelmei khang Malaki tiilou e. The book of Malachi twmei ta khat liangmei muhzwng the. Kum twna Malaki tuang bu hei pa ti. Israelmei nunc tei nangniw khang hei sw talou kan ni the. Nangniw pi tuang pian mak tuang nai tina so twna sa kan tuang the. Nangniw ti hei kumna talou tangmei tang ra tina gay the. Nangniw ta khou sa bam twna bam tang mak khe. Meic ganv khat guang pun the. Nangniw ti hei kadihmei guay ta gulou nimei pu meic ganv khat guang pun e twna salou tu e. Mipu tei kachang changna tingkum khat padeih tang guang dat the, ni Christmas ngai kan the. Mi hei rana bammei tuang pari hei, mei ning ning tuang pari ram the. Tat kanmei tuang pari, pansang kanmei tuang pari the. Nehemia tari rui talou kanmei raengc kat. Zerubbabel rui taanc thau datmei tuang ravkai ti hei, Jisu Khrista guang lungc datna lungc tang datmei tang hei Rommei nunc ruina sw ra dat kan e. So rik chanei khou akhang thu nuh de, kalam thu Jerusalem tuang ravkai ta kage mak khe, tau hei. Taanc thau dat mak khe, taanc thau dat makmei kini nuh de akhang. Kalam thu Ravguangc Jisu Khrista guang lungc datmei thu meic guayna sei hei kabam tui khou kalum dat nuh khang nuh tho twna mi hei taanc thau dat mak khe. Muslimmei nunc tei lungc bam e sw khou. Asei hei Jerusalem tuang raengc kat kiu sei hei aramei guay taanc khou na ram mak khe. Ravguangc rui na government ta sila sei hei saeng pum gay bam the. Asei hei raengc gay twna sa bam kiu sei hei tabui ta laa khou tu. Aniu tuang community ta kasiam khang the. Aniu tuang community sei hei lungcna bammei tuang community kiu, Jisu Khrista rui kasiamna dumei tuang community sw bam da. Sw mak khe tei kasiamna khou tuang the sei hei. Language, nai hei lat baihmei, ai hei lat kabangc kaimei e. Ai hei o pang pang sin mak e. Language tuang barrier nai twna, sei hei aniu pang khou liang lat samei, nze lat samei, nruk lat Christian sw pareymei, sw pakhamhmei zaeng khou rui na sei hei latzan swmei khang discrimination makmei sw bam khwan e tu thei, hei lungning de ganv pat ti za the. Asei mi tuang nam khou guang lungc reymei, guang lungc khamhmei tiki twna asei hei pui hei latzan sw bammei tu thei, community kiu na hei kasiam sui pazan mak tuang. Lat duan khou rui na aniu hei bai dat kan e tu thei, Ravguangc ni kasiammei tuang community ram the aniu. Asei ni Zeliangrongmei tuang nam khou sini electric guangmei bam bammei gay e. Saeng hei gari si thau zuk khut khut nunc bammei bam nai e. Khang si ra twna hospital ta nimei hei puan lana duman duman hang puan lana puan bammei tuang saeng hei matheilou. Aniu tuang Zeliangrongmei tuang kandih hei kasiam khang mpeyna nai e. Arammei lungc khou na sini, sei thau kummei na rik thay mak, lat ni san twn thay mak, government tuang ta ni phang dat ngam mak, mistri tuang ta ni ta khang khang skill mak, lungcsina, meic rammei ta lay takna lungc bam khwanmei nai e, thei ni sei hei zauclou khang de. Arammei khang ram bauh gaymei tiilouna ram dui mpeyna nai e, fertile sw e, ling kailoumei guay gay e. Ram pu gay nganv nai bammei hei Ravguangc. Kummei tu nang hei sei hei, nang khang fishery pond kha khun zau nang hei pui hei lungc nuh khang sw kadai twna kasiam bam nuh e. Asei hei zak rap rana nang hei lauziu gaekmei sw kadai, lauziu hei gay nganv liulouna sei hei pui hei lungc nuh khang sw khou twna aniu hei community aniu hei kumna kasiam nuh e. Samei asei hei dui gay lung the, dui gaymei the twna duipuak kai hei puak suina puak bam e ki. Arammei tuang duipuak kai hei zang taw zan mak ge ai. Asei hei hospital na dunna bam e tiki khang si kai the ai hei ri gu tang e na kai hei. British Road hei ta nganvna nai bam, map nai bam, tiki saengmei. Tingsimei ganv gu tang ngam mak ge. Electric tuang riang khou si asei hei aniu hei fitting sw sui riang zan mak ge na. Aniu hei kasi ngam makpui zaeng khou rui na mi tuang hotche na han tiilou ni tw tuang the. Hotche khou kumna hylou e. Mi hotche tiiloumei kiu thu, Duailung Baptist Church tuang 144 tangmei, neihloumei Christmas 24, 27 December 2025. Latdyn, Good News of Great Joy to All People. Khatni tingkum kathanc 2026, 31st December 2025 to 1st January 2026. Rooted in Christ, Rising in Hope twmei latdyn bangc khou Gunchuingam Gonmei, ME Secretary, Duailung Baptist Church guay, Sangtit Pou akhat swna, gaychamv dinc suina, dinclouna Christmas khatni tingkum kathanc suaihiam gayna phungc guangloumei khang ta Celebration Committee 2025 Duailung Baptist Church khatni phwamling guay ntawmei khatni thuanc kuna tiilou tuang e. Nang lu khou khatni kaikhunmei khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw di o, na kum hylou e. Ngai bangpi khatni ngai chwn hu tau kumna bangc khou hyloumei tuang the. Mi hei associate pastor guang ta kum tiiloumei the. Padeih hei, hotche padeih hei kaulou tim thu, maansei khou chwn khou si kum ngam ni than the. Kummei tiki hyloumei tei, thaymei ta kaha zaeng khou kum kaulou bam tuang the. Pastor na kumna khang pu the. Kumna khat ni tiipanmei tuang khou kumna bam swlou de ne. Mi hei Christmas kham liang nung, twmei thu Christmas 27 December tingzin khou zayloumei pui ta, leaders loumei pui ta pianna kumna tii guangloumei tuang si e. Mi hei Pibanluang Women Society daeng rui na kum tiiloumei tuang e. Mi hei thau khang cho tiki kaina Vaiphuluiu, Vaiphuluiu Gonmei nang ta zay suina zayloumei khang ta thuanc kuna, Pibanluang tuang pui nunc rui na nzianna mi hei tiilouna bam e, mi hei nang rui na guang hamlou. Pibanluang tuang pui khat guang da. Apuan khat rui tiipat tei ni gay mak e. Pian riat riat khang ta chi. Than makmei khat sam guang o. Guayna phaan tii palou ra ni. Guayna phaan tii palou kan the. Sian amanmei hei ni kanei kumna tii guanglouna bam e. Sai hou kasing sa dat la khe. Kumlana amanmei nai the ni akhou kumna sa guanglou nuh the. Amanmei nai bu sian ta si kum guanglou nuh de. Kasing ta salouna kum guanglou nuh e. Kasing ta ni kakhan mak pu tho. Kumlana tu report hei kumna duina khang kum tiilou ni the. Sai kum ngai kai khou hei meic guayna rana cooperation tiiloumei zaeng khou rana, aniu sai khap kariang tuang khou ni kumna guang kaduaina bammei tuang the. Aniu celebration tu e tu thei, dingthaumei khou rui ni kumna, sa kha hei ni salou kan e, ti tei aniu Passion Week, Palm Sunday, Good Friday, Easter Sunday hei kumna kazauh kan the, khatni Thanksgiving aniu ngailou kan e. Kumlana sai, Christmas khatni New Year tuang hei kumna celebration committee rui na kumna sin kai ni tuang the. Lung kai tat kammei, guang kammei, twmei ta kumna duina kha kumna zauc zauc khou. Sai kum celebration khang church budget swna kailoumei hei, 2 2,90,000 hei kumna gaylou e. Mi hei celebration budget khou hei decoration khang kumna kazauhmei tuang the. Aniu Christmas colour twna kumna nai e. Mi hei rikdai 40,000 hei kumna alak tii par bam tuang e, kummei tiki sei kum hei pin pinna kumna tii twna 2,90,000 hei kumna pai bam tuang the. Mi khou hei ngai thaeng, ngai thaeng swna phangmei hei sei kum tuang a. Last year tuang suang mbu ni mbu ngai e. Sei kum tuang ngai thaeng tiguangloumei kasing ruina kai lak phay khat rik charuk na chanei, 165 ruina kumna tiguang tanglou e. Kum twna 33,400 hei ngai thaeng swna kumna laa tawlou the. Mi khou hei kai lak akhat ruina phay khat thau hialouna, ngai sina ngai thauna thaulou ti bi zaeng ruina, kaguayna ngai thaeng ruina phangmei hei 33,500 hei ngai thaeng ruina kum thaulou the. Kum twna total hei 3,23,500 hei budget swna kumna kaguayna kum khaloumei tuang the. Receipt Easter Sunday khou guangloumei tei ni kum zauc khou, Easter Sunday khou offering ni hei date 20 April 2025 khou offering swna guangloumei the, rupees 15,900 hei kumna guanglou e. Thanksgiving table offering khou guangloumei mi hei date 6 September 2025 kasing ruina table offering kasing ruina 16,160 hei kum guanglou e. Thanksgiving tuang puat kat syan swna kumna lou taw datmei hei mi hei ni date 6 September 2025 mei the, 12,670 hei kumna guanglou e puat kat. Christmas tuang zauc khou, Christmas tuang table offering hei 41,350 hei kumna guang tanglou e. Christmas tuang puat kat syan bam swna kumna phang tamei hei 10,150 hei kumna guanglou e. Kumna sei New Year tuang table offering khou guangloumei hei 40,990 hei kumna guang tanglou e. Puat kat khou ruina New Year tuang puat kat khou ruina syan bam swna phanglou datmei hei 5,590 hei kumna phanglou datmei tuang the. Hei receipt tuang lang hei kaguayna kumna total sw kai di thei 1,42,900 hei kumna guang tangloumei tuang the. Mi hei celebration budget khatni ngai thaeng tuang lang ta kalang khat the, kumna na ta sei ta khou kailoumei tuang receipt khou 1,42,900 hei receipt swloumei tuang the. Compare sw e thei last year khang suna guang chuyna guang bam e twmei ta kumna neihloumei tuang guay khang kum kauloumei tuang the. Difference hei gay hakna kumna nai e. Last year tuang kazauc e thei 99 something khou kumna bam khang e, kummei tiki sei hei 1 lakh hianna kumna difference kazauc e ta 43,000 bu hei kumna buna guay bam e twmei ta kumna report swna kum tiiloumei tuang the. Expenditure khou zauc khou ai kaguayna kum nunc kum ta kan the twmei tu thu kumna sa lak khe. Zauc nimei nai tini ni church office khou kumna lou puni twna kum ta ni zauc tu bam nuh e. Kumna samlak mak khang kumna tii kailoumei the ta kanmei ta ni. Expenditure khou Palm Sunday khou talou kanmei ruina 2,770 hei kumna talou kan e. Hei nung hei mithayna nzan twna ning the. Expense on Easter Sunday, Easter Sunday khou ruina 13,090 rupees hei kumna talou e. Thanksgiving tuang khou ruina zauc khou, Thanksgiving khou 24,640 hei kum talou e. Kumna aniu ngai dai khang kaphiatmei celebration program planning tuang meeting khou khatni subsequent meeting kumna nalou kan e. Mi khou tei talou kanmei 9760 hei kumna talou kan e. Kumlana sei kum Christmas colour khang the twna pipin pi zaeng khou rui na, anei ning swna hei ni kumna sin muay twna the. Guayna rui por bam khang tei ni kumna saloumei tuang e. Christmas colour khou sei zaenggu khou how gayna palou bam tei 20,980 kai lana kumna kasiam bammei tuang the. Kumna lana ta Christmas tuang program booklet print swmei tei kasing hei 300 copies swlou e. Mi khou ta 12,000 hei kumna talou kan e. Christmas khatni New Year tuang flex printing khang mi hei kanei twna the, photo booth khatni sai ni Christmas and New Year tuang banner hei gaymei hei 4800 hei kumna kailou e. Kumna na aniu lungc guay khang mei thin hei 30 bags khatni mei phu ruh hei kum lou e. Mi khou hei tat kanmei rui na 21,500 hei kumna talou e. Hall construction mi hei sei kum hei meeting thai layna Men Society khang kumna tii paloumei tuang the. Mi khou tei Men Society khang 40,000 hei kumna kailouna kaniw khang kumna silou kanmei tuang the. Kumta lana Christmas decoration khang hei ta kaimei kum kum ta hei khang suang ni gayna ni kum kai bam nuh e ki ai ra ra khang thi mai na the sei kum hei Christmas decoration khang a sing ruh na kumna tiilou twna the. Kummei tiki chabuan thauna gaymei nunc ai thu kum si palak khe na ni ning tuang e. Kummei tiki kaniw rui na kummei zu khou, zu na khou tiiloumei tei siap chuyna siaploumei ta kanei thuanc ku e twmei tei ni kumna sa zauc bammei tuang the. Kumlana sei kum ngai kai khou hei sa ta kaluaina aniu last year piu loumei hei pi kaluan ta simei tuang nai pi zaeng khou ngai kai pan than gaymei tei hall construction tuang luan khou sei ni kumna kai haplou damei nai kan e. Mei riang kathan kumna lou damei kaniw ta kasing talou kanmei rui na 21,833 hei kumna talou kan e. Kumlana mei riang hei ta guitar daw bammei, mei riang palou twna thu sw dan ram khe. Kum thina zauc lana mei riang kasaeng hei ni kum lou ramei tuang the, guitar string kaniw accessories gut kanmei rui na, sound and music accessories khou gut kanmei rui na 6080 rupees hei kumna kulou kan e. Stationery kazauh khou stationery items khou 5210 kum kulou kan e. Diesel, aniu generator rui na tingmik pum, service naimei pum hei aniu mei tuang interruption le khang rui na twna generator hei kumna bana bammei tuang the. Mi khou hei 2600 hei kumna kailou kan e. Kumta lana appreciation for celebration stickers tw khou hei talou kanmei rui na 12,000 hei kumna talou kan e. 27 nung, 27 Christmas Day kham liangmei nung hei love feast ni swlou kan tu e. Nganv thau nunc ta kaulouna khatni sub committee nunc, committee nunc kazauhna love feast swlou kanmei khou ta ta kanmei 23,420 rupees hei kumna talou kan e. Kumta lana celebration, entertainment khatni DGT khou talou kanmei tei 6750 kumna talou kan e. Expense on celebration refreshment. Refreshment hei mi hei 25, 26, 27 December khatni sai tuang kumna kaguayna tak riu khou the. Mi khou hei 63,250 hei kumna talou e. Kumna expense on celebration presentation and gift twmei khou hei 8450 hei kumna talou e. Khatni aniu baih baihmei twmei khou 10,000 hei kumna taloumei tuang the. Kum twna, sei total receipt lou ni pou palou kan e, budget khou pailoumei 2,90,000 plus 33,500 chak riulou ti thei, 3,23,500 khou tei sei tat kanmei ruina 3,19,133 hei kumna talou kanmei tuang the. Kumna tau hei, ngai bampi khatni committee khou syan naina bammei hei 4,367 hei kumna dianloumei tuang the. Sei kum hei ngai la khou tu khou ta, ngai thing hei ni phungc guang tho na kumna sa kanmei tuang the. Ngai thing hei ni zau e tu ta sei kum tuang, rau mat kai de the. Last year tuang compare sw the, last year tuang ni gayna bam e. Mi khou hei sei kum tabui sw twna so, thing phungc guangloumei kasing ruina, 72 tu la the, 72 palak twna kumna phungc guanglou e. Aniu khang, ngai bai khang, ngai bam tan thaulou khou twna kumna khaloumei saeng, tini kumna saloumei the. Christmas color khou dui dui duina ni kumna kai puni the. Christmas color talouna bammei khou tei, bamboo, gariu hei tii paloumei kumna nai e. Mi hei, meic sanau swmei, maning lungc guanmei, mei ruina lungning daina kumna tii paloumei tuang the. Mathangc da khou, sei aniu ngai kai dungc, gayna dungcna bammei hei, hei katiang ding bammei nunc hei, sai thiu thuan nang guanmei, guay ruina kumna, lungning daina tii paloumei tuang the. Khatni karau nunc hei, hei ni mpui bungc tii paloumei kumna nai e. Mi hei pou nam kiu lungc gaengmei, mei ni tii palou e. Khatni kainei puan nang, mei rui tii palou e. Khatni sai Singkhiu Guang, AG, mei rui ni tii palou e. Sai hei pui nunc, aniu nai thau thau da kala khe, mi hei, aniu tuang chairman gaymei naimei paan nunc the, AG Nam Swlung, kamei ruina, green net hei offer swlou dana, kumna siaklou damei tuang the. Khatni, aniu tuang chairman ruina, village chairman ruina, ngai camp tuang khou hei, guang atana bammei nunc khang, chazangna tian tuna bam khang kamei ruina, tii palou e. Khatni meic swmau swmei Gasing Duanang kamei ruina, camp tatmei nunc khang, camp tatmei nunc tei nzian ni nzian di ngaimei sa e, kum zaeng ruina, guang kanimei kum ni camp hei tan suina talou twmei ta kumna tiilou bam tuang the. Gasing Duanang ruina pineapple kihuam hei kumna kasing gay sina kumna tiilou muay e. Hei gay tuang pineapple hei tu ni tu gay e, camp tatmei nunc na tu da nganv mak khe. Jisu tuang pri khou kumna, tian pat panguh le, khou kui kanei tuang pri ta kumna, camp tatmei nunc tu da nganv mak nga, Men Society camp mak khang ni, Unity Feast nunc ta kumna saeng nga kanmei tuang the. Khat ta ruina, Agun Thailiu, mi hei ana the, Agun Thailiu kanei kapei ruina, anaeng hei, kaban hei ti daw ruina kumna, tii muaymei tuang the. Aniu, kakai ruina tiiloumei paan ruina, Christmas tuang love feast nunc hei, sa ni kumna ta kai kanmei tuang the. Khat ta ruina society kathui kumna tan suina talou e. Ai rui sana bammei hei kalang khat the. Pampu, apou ruina, ngai bampi ruina kalang khat sa dat puni, nai lan ni gayloumei tuang the. Thuanc ku ni hian ruina, mei tiak tuang lang nunc sa kani de, nang ni tuang tan twna the. Sub committee nunc ni, tan suina talou e. Arammei guay rui na, kumna machuanglou timei zaeng rui na, mi tuang celebration hei thuina ta kai tuang e twmei ta kumna salou nimei tuang the. Aniu committee rui na thui thengna kalouna bam mak sini, arammei guay guang ngai suina ngailou mak ge ti thei, mi hei suai dai suai lana, thui mak na ni kumna bam nuhmei tuang ning e, kummei tiki, sei kum hei ngai ngai sui diang the, anei nai ni nailou diang kumna bam bammei tuang the, twmei sini guay ta kum saloumei tuang the. Sei ngai bampi hei mpeyna kapi na e, kahouh ra khou tu rui na kumna ideas baihmei khatni nchamloumei ngai pui paan khou rui na ani taanc zu zuna kumna kathei kumna taanc kaimei tuang the twmei ni kumna saloumei tuang the. Sei hei thu piulou mak ning the kummei tiki, mi tuang pastor rui na nai khang gift ti kum tiilou e. Rey nunc ta Christmas rey nunc ta ni piu san ta tuang the. Kanei nunc ta thu piu pat dat mak khe off swlou the. Kumna na kathumh nunc ni kumna piu dat twmei tuang mei the. Ningkungc a, chakhwang swlouna tiiloumei khang ni kumna thuanc kumei twmei ta, ai ting ting thau mak gay kumna ni saloumei tuang the. Kalam khatna kumna pang kailou ta rey ni e. Hei tang sa dat puni e. Sei kum hei ngai suina ngai khou na, committee rui na kalou kan the. Anei hei neilou the. Kum tina puat kiak puat kiak na hei ni kumna, ding a bau khou kumna tii palou ni the. Mi tei, chu dai, gulou tho. Se, ready sw bam o. Hei hu khou, sei ngai tuang committee nunc ta kumna ready sw bam khang ni kumna tithay e. Chana di kham a, apu Pumbi a, apou Diping, Ganinglung, Kengamang. Aniu hei ni ready swlou bam khang kumna tithay tuang e. Sei kum hei, maguayna khang ni tii bam ni hak tuang the, kummei tiki sa sa makmei ni kum nai the. Kaluan kaluan hei guang puni the. Sei hei, ganv, asaekc na khou kumna kadaloumei tuang the. Mi khou hei kaniw zanc, kau kaloumei ta kumna ready ni swlou pu o mi hei, reyliangmei swna, pastor bang khou rui na kathumh tiipat puni, associate pastor bang khou rui na kathumh, kumna tiipat rey puni the. Pastor ta kalou rey ni the. Sei kum aniu ngai chui khang Christmas colour khou tu rui na thaumei, ngai kai khou lungning daina tiiploumei aniu committee nunc, nangniw khang lat gay nu gay salouna, thuanc kummei lat sa daina salou thay mak khe, kumna khwan sini mi tuang puat kian e hei, nzianmei khatni thuanc kummei tuang symbol the twmei thu, kumna tii patlou ni twmei tuang the. Reyliangmei khou Christmas colour khou, baanv daina tii patloumei, meic chana swmei Ganinglung Gonmei, mei rui na guanglou o. Guay lam pat hip daina hilou kho. Kanaimei khou rui na, Kamthiu Thanam Gonmei. Mathangmei khou rui na, Pounam Biaklung, Gangmei. Kan ti tuang nang bam ma tha, pui nang na bam mak e. Joel pui. Joel pui bam ma ni. Mathangmei thau kaniw guayna. Mathangmei kathumh hei associate pastor bang khou rui kum hei khang the. Thang khou rui na, sa si kiu wang. Pam da. Kakai, masai bam kha. Singkiu wang, AG. Mathangmei khou, sai lam sw lo. Chairman, Duailong Village. Thangc ku the, kaniw na lungning gayloumei pang khou rui, aniu, ngai kai, aniu dungc zu swna dungc tawmei tuang the, twmei ta kumna saloumei tuang the. Kum ta nimei ganv zu guay khou ni, lungning gaylouna bam o twmei ta kumna, ryanlou ramei tuang the. Mathangc khou rui na, aniu, ngai committee nunc ta kumna kalou ni the, guang ho aniu tau pang ngai the. Maansei nunc ngan zan kai ni tuang nai the. Sai nunc di khamang, Pu Pungdiang, Pou Diping, Nganinglung, Kingnamang, guayna khut kuding a pu. Hei, ngai bampi, khou, pou khou sik tana mak ta, kum rilou khat ni e. Society nunc ni kumna, khat sui nunc khat rammei tuang the. Aniu ngai ni thena, kumna kalou rana society nunc rui na cooperation tiiloumei ta thanmei hei khat sina tam the, kumna tuang ram the. Men society ni the, ngai kai tam sina taloupui zaeng rui na, aniu ngai bai ni ngai bam tuang the. Women society rui na kathau kumna tam sina talou e. Baptist Youth Fellowship rui na, langloumei ta tam sina talou the. SBS, khatni church tuang support nai pui zaeng rui aniu ngai sui na ngai kai na tuang the. Kum zaeng rui na society nunc khang kumna, vote ke ke ani tiilou nimei tuang the. Pou nang rui na, Men Society hei tiimei de. Katha rui na, Women Society hei tiilou the thu. Sa rui na, BYF kha. Tiilou di the. Reyliangmei khou, Men Society, kumna Men President rui na kumna guanglou tho. Guang kau kum sian lam sin na. Guayna bam ta ni lou tho. Women Society rui ni kum lou tho the. Baptist Youth Fellowship. Baptist Youth Fellowship, Wakha rui guang lou pu o. Hei ho, mai committee de. Khatni Sunday School, Sunday Bible School. Kumna church tuang biak khou rui ni kum guang lou pu o. Church tuang zay hum rui na kum guang lou pu o. Zaeng do, zaeng do. Sai hei, aniu committee nunc na pan ranna ni kumna talou gaymei tuang the. Khatni sub committee nunc ni hei ni kumna naina bam e. Sub committee khou, sub committee nunc twmei khou hei light in charge, songster twmei khou hei church choir guay kumna guanglou khang the. Mi hei tiilou ra the kaniw bam ta ta ra ni de, bing nung tha ni ho. Zaeng na, songster, Women Society, Men Society, khatni AG Guithuanang SBS teacher. Ni, nusam dau bam tho, mic operator nunc, Kimang Hailong Obedient, Luizanang, Bidanang. Media khou bammei Tisuilong, Sandinpou, podcast zuanlou nimei, podcast zuanmei nunc, wan pumuk. Thangc a wan na nai da ne. Puan zuan chuimei nunc tini kumna guang lou. Drummer kanei the, AG Nthan Buannang, church elder khatni Arambai Sinam Guanmei, khatni ni guanglou pu twmei ta, kialam tuang the. Thangc thangc kum guanglou pu tho. Guanglou pu ho, church choir members guay, light in charge khou bammei, ta khou na ni tuang khwan khwan na masin nung de, ai kumna ro bam sa. Guanglou pu ho, choir member guay kumna mathangc mathangc ni mansei rai de, zan nu de. Light in charge, thangc na wan pu ta bam dai. Mic operator nunc, guanglou pu ho. Media khou bammei, thangc thangc, podcast zuan nunc ta, chuin chuin nunc ta. Baptist Youth Fellowship nunc ni tang chuina talou e, kamei tiki kaniw kha kumna zaeng ma ni the. Kumna, saikum tuang ngai bangpi, kata ni kum kau ni the. Kum kum. ni guang ting na dia. Kun tha lu bo. Kumna, aniu hei committee member nunc khang, ngai bam pi zat nunc rui na tiilou dat puni the. Bat gayna daulou de. Mai so, three time na mai khat na tiilou ni de. Mpeyna thun ku e. Sei kum tuang hei, anei nai e, na mi sw bam tuang lam e. Mei tiki, suaihiamlou khang, suaihiamlou khou na kaulou kan tei, anei kalang khatna kumna talou ni tuang tuang de. Mi hei suaihiam the twna ni chakna bam ram e. Sa e hei pari gaymei zu raclou kan e. Mi khou tu ruina, sei kum, tat kai nimei khou hei, piuna ta gu kum ganv khou, suaihiam gayna lou puni twmei ta kumna, salou nimei tuang the. Aniu thuanc kulou nimei bam ni kumna gayna nai e, kummei tiki apou rui ni sa dat pu diu, atuang lang ho ai rui kumna rawna bam kana re. Sa gayna bam khou ta tha, aniu, sei committee, sub committee, langlouna bam khou hei, aniu khou church khou maekmei, puat azu ni kumna sinswn ni bam tuang the. Lakhang kiu sei hei, video nam bammei, katuang katuang phone sina, katuang katuang laptop sina, khatni, camera tiiloumei hei mpeyna, tamthui lungc luna kumna, camera hei na offer swloumei tuang ngai the, mi hei, seina, ngaina kumna taanv nam khe, aniu ni YouTube khou kumna zana bam tuang the, ta ni kumna saloumei tuang the, khatni, DGT, ai mak bammei khat nai so, DGT, Dualung God's Talent khou, in charge, host swloumei, khatni, judge swloumei, kathumh ta ni guanglou khou, ai hei mu mailoumei tuang nai ni the, sw. Bam ti ma di ha. Kaniw guay ni naina bam the, mi ta ai zaeng ni kumna tiilou ni the. Kumna kalam khatna kumna salou tamei ni the. Atuang lam sa ha kapak pagut, kapak pagut na ni kumna sa ding the. Thuan nunc pa nimei tuang tei a, Kage na tha ai zaeng ni ding kha la bam the, ai kaganv lou saeng twna. Kum ku the. Kai the, mathangc ta kai lang sw khou, tau ai thuanc kumei latsa, Daisim Gaengmei, Ngai Bampi khang kaganv tiilou the. Reyliangmei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kanaimei khou, sei kum, ngai tuang sub committee kasiamhloumei lungc khou, kaniw rui na, ryanrana kakhet thangc paan rui na, ngai bammei ni, bam suina bam bam tuang the, kabam gaymei ni kaniw rui na zauclouna, mi hei, paan suina taloumei paan rui the, kaniw guay ta ni thuanc ku e. Masei Christmas khou rui thana sei ta kariu riuloumei tuang service nganvna aram Duigaylou phuamlingmei na, hei chumei rui na, Ravguangc tuang digun thana suaihiam la khang guang padikna bam khang ta kaluaina thuanc ku e. Twmei tiki, akai patoumei hei, na sa lu tei khou suan the. Taanv rui kani, taanv thay ni nai ram the. Kum sini, sub committee nunc rui na, anei tuang puruk hei phungclouna, nang nai rui kum sa ni de, kum ta ni de, twna kaniw lat piuna kanei kumna ta ni bam tuang the. Ganv khou, sailuan ngai khou hei, ganv suan dai guay rui ni thungna gay ngai bam bam suina bamlou e. Kumna pui guay rui ni tingsik bam sini, kana kana ta thungc lana ngai suina ngai bam khang ta thuanc ku tuang the. Mi tuang khung ngai lungc khou, aniu ta ti tiri kimlouna bammei, pui swmei guay tini kaluaina thuanc ku e. Nangniw guay rui na, nu suan ni bam sini, mi guay na ta tipiilou ni ding ni cho twna, committee lat piuna, taanc sena taanc pa kina, anu suan gayna, sa lang gaymei zana, kumna Ravguangc tuang tigun suan bam tuang the. Tala bammei guay ru khou Ravguangc tuang suaihiam, tani tingsaeng zaeng sung zaeng mi tuang suaihiam tana ni suan de, suan ni e. Mulayna sei, taanv chumei khung ganv sw bam sini, ganv sw bam da, aniu tuang former leader azu, ravpui ravpu swmei azu phuay rui na, guang dungc lana aniu ta, lu suan duang lana bammei hei Ravguangc zauzian ning e, kaniw ta ni thuanc ku e. Chabuan nunc suang, aniu alau nunc suang, ganv suan dai nunc rui na, tarina lu hei suan chui ramna suanna bam khang ta thuanc ku tuang the. Mulayna ganv suan dai nunc guay paan swna, kaning khou bammei, ni runzianmei, pou, thanpou kamei rui ni, ntai lu, kai ni suan chuina suanlou the. Karuc khou ni, panty lungsingmei pou swna, Ravguangc tuang suaihiam, kaikhunc khou, kanow kana, katow kana, kathunc kana guay khou, naimei sw kan diu twmei hei, ngai tuang committee le thangc ra kaluaina kialou tuang the. Hei kana hang ni khang sw gay reymei tuang, lu ni kumna swlouna ni bamna pu twmei hei ni kata ni kan diang ra kaluaina tuang the. Kumlam khou, anei ni anei rana, kha ta thuanc ku karilou ni de. Ngai tuang chwn hei pu rui na, ai ta ni phaan, kaguayna kamei hei, tana bam tuang the. Tumei ganv ni tu mak khe twna akhou ni kumna kaningmei si si ni sa nang ni nai ni e. Kamei ki ai thu taanv thay the mak tha kamei rui na kaguayna kumna taanc bam tuang the. Kata ni thuanc ku dai thuanc ku the. Kani kum salou tuang the. Kumna katuang taanv na khou ni, meic gaymei ravchap tamei, latang sw ni tho twna ade thangc ni kumna suaihiam kana tei salou tuang the. Kumna, ni la sa kan the. Atuang diary tu hylou the kamei ki kaganv hei kumzaeng kumna samna kumna salou puni the. Advent Sunday kahak rui thauna asei nganvna ta kai lung khou, mi tuang program list khou hylouna bammei kaguay hei, nthukna guangna taanc tawloumei khang ta, committee bia thangc kanganvmei madaina thuanc ku the. Nangniw tuang panty sansan khou, Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang guangcdic khang buna taanc bammei nunc sw kan ni tho. Ngai tuang committee bia thangc na ni kaluaina kialou ni the. Guangna nimei ganv guay khou ni hei khang sung buna, nangniw hei taanv ranvna talou na bam pu o twmei hei kum salou ni tuang the. Kumna Sunday school staff rui na, alau nunc rui na, lu gaymei, swlou liang kanei kathumh bam the, kaniw tuang the, nunc ganv ni swlou bam the. Kaniw guay tuang panty khou ni, aram khou na ram nga, gaengzaeng khou, gaengzaeng khou na state lung khou, kaniw na kabam bai bai thangc kaniw tuang chabuan panty swna lungc makmei ganv khou Ravguangc hym hei ndauhmei, lu hei suan chuina swna taloumei nunc sw kan ni tho twna, nzianmei meic daw swmei kaguay tei ni, suaihiam tilat thei nungailou ti thangc na kum salou tuang the. Nangniw lu na ram nge, latrik ni pa ran ni na de, lu suan thayna, latrik pa liam ta thu, hei ta thu, aniu khang, kai than gaengmei sw puni e. Zang latrik pa ranna, latrik ni hei khang sw twmei hei, kum kadihlou ni tuang the. Mulayna sei, kumna lungc khou, ai thuanc kulou nimei kharna, aramei mei guayna hu thay khou lak khe tiki, aniu, khui hu khou dungc bammei, bam kin, khat kanei, khou dungc bam guay tu thay kan the. Aniu ranzian hei, bamdai, kanei rui na tingzian tei ngai kariang se la ngai karianglou e. Ngai kariangloumei paan khou na, kanei hei ni titili khat hei kanei rui na zangana khat kan e. Kumna kanei ni panty lung seng e Ravguangc nai swna bam o. Bam na guay khang huayney swna ni bam tho twmei hei kum kianglou tuang the. Kumna, asei, ram tha makmei, suaimei, panty sw bi zaeng khou na, aramei mei na tingna rui, pilou nuhmei tuang latkaeng, sa khang pey na nai bam kan the, kumna ki, sa tang thuy mak khe kum sini, mi guayna na kulou pu tho. Tu tuang Men Society, tu guay rui na men part lana mi tuang, hall hei tan sina talou the. Kula tei ngai tuang swn hi rui ni, sa tau khat na bam the. Thuan aniu tuang thukmei tuang tingkum tuang program nai the, kum sini hei tei luailou lana, tu tang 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 lou zai lana aniu hei, mi tuang camp hei, kati thanna khang, nai bi zaeng khou na. Mi guayna guang suina guanglou pu o, nangmei thu pui nunc ni kum guanglou pu tho. Kalam thu aniu ngai ting phi sa loumei tei ni, sa swn than khang nai bi zaeng khou na. Mi hei sweater khang na, galau twna ni, kamei pey na, galau twna ni zaeng guanglou pu o twmei hei. Aniu committee de thangc na kumna, galau tuang the. Kumna mi tuang khang ga lui bam sini mata kha ra bam kum ti bam thona mei guayna bam suina bamlou tho twmei hei. Mi guayna khou suaihiam ra sa, salou tuang the. Mi guayna khou ra bam tuang suaihiam gayna tinam sa ni tho. Nai, kai, kai, na, na, bam ni zau di the. Kadian bam ni the, tu tuang the. Mi hei salou ngai ta thei, pou kum ni sw puni zaeng khou na kumna, meic guayna ding khou, meic guayna hu khou kumna salou ni tu tuang the. Aniu mai da khou tei, ansei, kapaeng kazaeng khang rui ni kumna guang suina guanglou e, khatni, arammei sw swna kapaeng khang lungc ta kanan ta lana kumna guangloumei ni kumna azuh nai the. Aniu nai na aniu, mai suina ni ngailou the, hei tuang suaihiam ta ni lou ni the, twmei ta ni kumna lwm ta kum kalam tuang the. Khatni, Christmas kham liang nung 27 December nung tei, niw le twna, sai Chief Medical Officer, ni tuang madam ni aniu le twna pamai chamloumei tuang the. Khatni 25th nung tei, arammei tuang church tuang behalf khou rui na mai sa hei ni District Hospital aniu pa na khou e. Kumna lakai ni lakaimei tuang the. Aniu tuang taloumei khatni, latsa ganv saloumei tei kaniw ni, kumna ning kungna, lat gaymei hei kumna hi pat na bam e. Khatni thuanckumei church khou taanv swna bam gaymei nunc, khatni leaders nunc, khatni arammei guay ta thuanckuna, kaniw zanc rui ni kumna sa pat ta bam e twmei thuanc guayna khang kum kalam tuang the. Latkaeng na ramhmei kumna, syan dui kazauhna kumna tiiplou la bam tuang the. Mi hei, kalam gu tu thei, aniu pou phumei sw kazing kazaeng khou rui na meic guayna hu khou kumna kalou la tuang the. Khatni ngai guang nimei hu khou tei, aniu khou lat gay gaymei ni salou bam the. Alau ti kazaeng khou rui na suggestion gay gaymei ni kumna tii guangmei tuang the. Hei nunc guay ta kaniw zanc pana tw mak khe, kummei tiki, azanc hei rui kumna thuanckulou nimei tuang the. Pangpui zaeng khou rui na, meic guayna chwnmei khou ni taanc ta thay mak the. Khatni, talou twna bahak nimei tuang khou tei ni taanc guang taanc ngam mak khe. Kalam thu, ning guang taanc thay mak khe. Kumna khwan sini, meic guayna rui na ningsamlouna gay khang de, lau twn de twmei tei, ningsamlouna, gay gay khang, mi tuang duan hei kumna laalou khang tei ni kumna thuanckumei tuang the. Khat rui na kham ding e, swna, tuang kai khang tei ni kumna thuanckulou ni the. Ai hei kapit zi zina, pak zi zina tana, bammei hei tuang kai khang gay mei nai bi zaeng rui the. Ram thu, kaikhunc khou, kum ta bam tei si, lat sa mak na, nang tuang thau ta tuan sui na paulou di do, twna lungning daina bammei kaikhunc nai pi zaeng khou ai ni ta zu zuna, tan thay mak sina kumna zuan na tan ta bammei tuang the twmei ta, tuang kaikhunc tei ni kumna thuanc kulou ni tuang the, luaina, meic guayna ta thuanc kumei tuang the, aniu, ta bu nimei kathuic khou, meic guayna, Christmas colour tuang aniu rapai ta kai nimei hu khou tana kumna dalou guay kan tu e. Mi ta ni zaengna ni bam gay khang e. Kummei tiki wish tiilouna bammei tei thukmei ni sw kan diu twna ai kumna paulou da ni e. May the New Year's bring fresh opportunity, good health, lasting happiness. Let's step into 2026 with hope, kindness, and unity, together making the world a brighter place. Mi hei guang takmei sw kan diu twna kumna salou da ni the. Ngai chwn hi khatni ngai bampi kanei na ni, abang na ni, thuankulou ta kaluai ni e, kanei rui na kanei tuang thau tan chuina taloumei, khou rui na nsai, 2025 welcome nung tura thau lana nsai phau hei, nsai kasing gay nang nai, nai thau tan chuiloumei paan rui na guanglou nang ngai chui ni ngai kai ni bam tuang the, nang nai bu kani, Ravguangc rui na suaihiam gayna tiiloumei sw de. Kumna tei thu aniu tuang tanduan hei luai padak khang swlou khou, aniu tuang nzianmei choir guay ta ni guanglou dat pu tho. Heikumna Christian Charuangc lu khou kasing 155, ai ning e twmei ta lu ta howlou e tha, guayna, kavingna swlou khou. Neihmei khang suan ganv gay e. bam bamna bam the tei, tanduan hei, kam kasw khou, kumna kaluai dana, ni tuang prayer guay ta ni lu, zay sina zay lam khang ta, aniu kani Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Kumna aniu kalum nimei mo khou, guay khang, prayer point khat kaneina salou ni e. Reymei khou, aniu tuang program duan hei gayna zayna duangloumei khang ta Ravguangc ta thuanc kulou khou. Kumna kaneimei khou, aniu thuan hei, kalum nimei tuang duan ni naina bam e, heikummei tuang guay khang tei. Aniu ruina kareng ranglouna bam sini, tiguang tang thuilou nimei thu Ravguangc ban khou nai e, kum zaeng khou Ravguangc khou aniu poulou khou, kumna khamhmei khou sei thu, lakhwan ta ni the. Kumna, katuang katuang kaikhunc khang huayneylou kan the, kummei tiki tei. Kum ganv khou thu, aniu guangloumei guay, kapumc kapumc khang huayney khou, pum rari gaymei, kum swna lungc ngam khang, aniu guayna huayney suina huayneylou khou. Huayneylou e thei, aniu tuang ravsuai nimloumei thu, aniu tuang chakhwang swmei pastor, Doctor Dimuanang, kakhou, kamei ruina nimloumei ravsuai tei, suailou puni, guayna kalum khou. Suaihiam khatni zauzian guay, tei kum Ravguangc, nang khang 2025 celebration ganv tei, Thanksgiving Day tuang hei, Advent Christmas, khatni Christmas khang tang New Year. Tang bammei lungc khou aniu chairman khatni secretary kai, sub committee aniu khang, Ravguangc nang khang tuang mak tei aniu Ravguangc sum kummei dam tei aniu khang sum tei, aniu khang kummei Ravguangc khang tei khang tuang sini Ravguangc nang khang tuang touna, mi tuang celebration aswna Ravguangc raina thui thui lou the. Ravguangc nang hym khang na bam sa, lungc dap guang the. Mi tuang kham, mi tuang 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 hei Ravguangc nang khang tuang na, raina zay khou the, san zay lou bammei, ri baimei, na bam zay Ravguangc loumei, tin dap loumei, tuang lat kan ta lu swna swlouna bammei, guay Ravguangc na hei. Ngai khou hei guayna bam se, Ravguangc hei sui lou lou the, Ravguangc hei. Zauzian rui padikna bammei Ravguangc aniu pu, nang khou nang zianlouna khatni khang tuaklouna, 2025 khou aniu celebration ta kai kanmei festival tuang duan khou the, Thanksgiving tuang kaganv gaymei ta aniu laa tow the, Christmas tuang program khou tei zaeng naina thu hei gayna ta kailou the. Tingkum kathan patmei tuang duan khou ni Ravguangc ta thuanc kuna, aniu ta ta kanmei ganv khou saeng zayloumei tu kumna, sai kum tingkum khou ni saeng zaylou nuh khang twmei hei aniu tuang ravsuai swna Ravguangc khou kat khouloumei tuang the. Mi tuang khum ngai ganv azuk naina bam khou, kailai puipu swna bammei chabuan nunc, alau nunc, leader swmei guay rana guang kariuna, Ravguangc ta thuanc kummei tuang lam dam lan samna bammei hei nang hym tidaina bammei tuang the. Taanc kai kapmei guay tu Ravguangc ta laa thau bam suaihiamlou kummei tei thau the. Sai tuang duan khou mi ganv hei luaina bam puni, kum sini, mata khat Ravguangc ta thuanc kuna lu hei suana bam puni the. Mi tuang khuang ganv ta ni Ravguangc khou kat khouloumei tuang the. Mik kahak hei sai kum ta kai nimei tuang duan khou, aniu huayneymei ganv ta ni laa thuan thuan zing hei naina bam puni the. Maansei gayna guang tanglou lana sai kum khang kau palouna bammei, sai kum khang dinclouna bammei guay ta guang tang nuh khang aniu huayneyna bam puni. Mi tuang khuang ganv ta ni huna Ravguangc khang sing palouna huayneymei tuang the. Asei guang tangloumei kathuic ruina, talou khou tei thuanc kummei lev kazauhna guang punimei tuang duan khou nthuihmei tiilou khang rui twna, Ravguangc khou poulouna aniu mei guayna swn khat swna, huayney kei kan the, huayney kei kanmei tuang ravsuai khou tei dawlou padiu khang, Jisu Khrista zanc sana neimei tuang the. Amen. Mei guayna khou Ravguangc ruina suaihiamlou kan ni tho. Aniu mi tuang formal service hei tu luai the, kamei tiki kapmei swna, lusuanna, kumna ngai chamlou khou twmei tei ni kum kauloumei tuang the. Luzaymei nunc, kalang khat sw bam rey bam khou aniu khang lusuanlou nimei ni kumna nai e. Mi tei kaganv kumna tiilou ni the. Ganv guanglou khou tho. Mi khou guang kariu e, niw lwm lam pat diu khang, aniw bumaeng khou guang e, kabumaeng niw le bam. Gay e aniw kaipouc Ravguangc zanc ta tuanmei, chwmei kata tuana sampou khang. Karamzian aniw khang tingsaengzaeng luan bammei, kazauzian ta aniw makum tui la. Lauthuan kathui karamzian, daihmei ta niw dinc ni. Katuang lwmnuhmei zauzian, taloumei guay khang ta. Kazauzian katan guay sin, meic rui phung ngam lak ge. Honiw kata tuan bam ni, tinzin nai liam nganvna. Gay e aniw kaipouc Ravguangc zanc ta tuanmei, chwmei kata tuana sampou khang. Karamzian aniw khang tingsaengzaeng luan bammei, kazauzian ta aniw makum tui la. Gay e aniw kaipouc Ravguangc zanc ta tuanmei, chwmei kata tuana sampou khang. Karamzian aniw khang tingsaengzaeng luan bammei, kazauzian ta aniw makum tui la. Hymdaih champou ningting ngam pumtan, khuay rui gulou meipu Jisu ta tuan e. O hymdaih champou ningting ngam pumtan, khuay rui gulou meipu Jisu ta tuan e. O hymdaih champou ningting ngam pumtan, khuay rui gulou meipu Jisu ta tuan e. Gay e aniw kaipouc Ravguangc zanc ta tuanmei, chwmei kata tuana sampou khang. Karamzian aniw khang tingsaengzaeng luan bammei, kazauzian ta aniw makum tui la. Gay e aniw kaipouc Ravguangc zanc ta tuanmei, chwmei kata tuana sampou khang. Karamzian aniw khang tingsaengzaeng luan bammei, kazauzian ta aniw makum tui la. Chwmei kata tuana sampou khang, chwmei kata tuana sampou khang. Thank you. Thank you the, sumsuina salou the. Lat nimei ni nai di tu ai. Hei last khang kumna swlou khou. Lamlou kanei tu the, lu zaymei nunc ta rui na, ding thau dat twna sina kumna, lou suklou pu tho twna kumna saloumei tuang the. Lam nimei pam tei. Guang ho. Unidentified by Truecaller. Hello. Lu zaymei nunc ta kum kalou ni the. Lu hei swan khou khou. Aniu lusuanmei tuang ganv hei thuan tuang program ni nai pi zaeng khou rui na, rui zay khou ni sw kan the. Lu khat kanei, lu khat kanei swlou e tu thei, luai khang ni sw kan the. Kumna khou bammei guay thu talou pary tho, kumna guay ni luai chamlou khou twmei hei kariaklou nimei tuang the. Christian Charuangc Lu khou 94, riksakiuna padeih. Maan kandiu ryanra ryanriumei. Eki. Maan kandiu. 1 ta swan khou. Pakat ruhna khat. Diki. Kabam kathuic ai phangzau puki. Kabam kathuic Zingmei guang rui gum liu. Zaengsimei Ravguangc. Hei kapu kataw Poubauhmei khangmei rui. khou, lungrianramei mungc ding khou, Iki. Ai lung bam khwan e. Neihlamei nai riu tuaina. Tinggan pan maga. 120 ta suan ra khou. 120, kandih ram khou hei kaloumeipu. F ti bam e, E ke. Mei tuang lu swlou e tui thei sai khang thu kumna luailou khang sw khou. Kalam thu nthuan hei ni aniu tuang special prayer meeting hei nai pi zaeng khou na. Thak zai mat mani gay tuang the twna ni the. 120, Christian Charungc Lu khou 120. Kandih ram khou the. Lu zaymei nunc rui zay suilouna aniu lu swan suina ngai sui ni ngai suilou the. Thuan nungc tuang prayer meeting hei ni kumna naina bam e. Aniu kam zay lana, zaeng thak suina zaeng thak lana thuan nungc tuang program khou maguayna katamlou cham dat khang kumna kariakloumei tuang the. Aniu luai pat ni khou lat sa gay lak khe, luai pat ni khou aniu tuang associate pastor ruina maguayna phaan swna guang kalumlou themei tuang ganv hei thu kumna luai pat puni the. Ravguangc ta thuanc kuna, meic guayna pi bum kailou the, za thangc khwan pana kalumlou ni the. 2025 kaina niw ta zay khumlou the. Tingkum kathanc 2026 tuang kum hei ni gayna nang rui aniu khang tiguang tangclou the, mi khang ta nang ta thuanc ku the. Thuanc kumei tuang celebration lauthuan ta ni, tingzin hei ni, aniu gayna nthuihna ta keylou the, na hymdaihmei sw kan diu tho. Ravguangc nang rui aniu kaguay khou suaihiamlou the. Na ta thuanmei ram gay, guang kariumei ram gay, nang tuang ringhmei tuang latkaeng kathaymei ram gay tei aniu guang lana kadam gaymei ta laalou the. Nang ta thuanc na ni kaganv khat laalou the, ta thuanc tam pana bam puni the. Ringhmei Ravguangc, nang rui na sai tingkum kahouh khou guang lana kamei kamei ningmei poulou nai katmei kaguay khou tei tinthuilou tho. Duan gay, man gaymei tuang tingkum, suaihiammei tuang kum, pum gay rari gaymei tuang kum, ningmei tapmei kaguay hei laatow lungc riumei tuang kum tiswlou tho, twna khou poulou the. E ringhmei Ravguangc, nang rui na aniu kaguay ta lamling khou dawklouna, nang khou nganglouna, meic gaymei nunc swna, gaanv riu swna, nang hym khang khatni phuamling kasiamh thaumei, mi tuang mbaanv khou guangcdic kasiamh thaumei nunc tei tiswlou tho, twna phuamlingmei nunc kaguay ta singkalou the. Kalunmei tuang kum kiu, Year of Revival, Ravguangc, gaanv khat gaanv khat swmei tuang panty khou revival phungc guang bammei nunc tei tiswlou tho twna khou the. Ta thu aniu tam pana bam puni the. Ravguangc aniu kaguay khou nang rui khalou tho, suaihiamlou tho. Aniu tuang sasuan, aniu tuang lungning lakhan, aniu tanmei kathuic khou nang rui duanglou tho. Nang tuang zauzian nzianloumei, lamluiloumei tei mei hei zumei na khou tiilou diu khang, he ringhmei Ravguangc, Nazareth ipu Jisu Khrista zanc sana hei guay hei thuanc kuna nai e. Amen.